هاي gluteus maximus، gluteus medius، minimus ما طالعه، جواها كلش تطلع، ما تبين هنا. هاي ال piriformis، شلون عرفت ال piriformis؟ جواها يطلع sciatic، sciatic nerve. وهاي الربع. هذا هذا superior gemellus، obturator internus، inferior gemellus، quadratus femoris. هنا عندنا هذا ال sciatic كان تتبعه مقسوم الى medial. ما هذا انقسم هنا. هنا من فوق. اه فوق. هنا صاير هذا ال lateral وهذا ال medial. هذا ال common peroneal، هذا ال tibial، زين. هنا عندنا هاي ال popliteal. Popliteal artery وهذا ال vein، okay. بعد عندنا شنو النوبة؟ عندنا هنا هاي gluteus، tensor fascia lata، tensor fascia، هاي tensor fascia lata muscle، وهاي iliotibial tract، وهاي ال fascia lata. هسه نجي على ال thigh، ناخذ ال thigh، ال anterior compartment، هاي ال vastus، Rectus. Rectus femoris، rectus femoris، هذه ال vastus lateralis، vastus medialis، هاي adductor longus. جوا ال adductor longus شنو قلنا؟ Adductor brevis. بصف ال adductor brevis pectineus. من هاي الصفحة تجينا ال iliopsoas، منين جاية؟ جايت لنا من ال psoas major، الاتحاد مال ال psoas major وال iliacus. هاي هنا. راح تطلع لنا هذا شنو؟ هذا ال femoral vein. Vein. ال femoral vein يطلع لنا على انه external iliac vein عن طريق ال inguinal ligament. تجي من هنا، هذا الجوا يسمونه ال profunda، هاي ال vessels، profunda vessels، هذا ال vein وجوا artery تروح deep، وهذا ال lateral circumflex، lateral circumflex، femoral circumflex artery. اللي هو branch. Branch من ال femoral. هذا شنو قلنا هسه؟ هذا ال rectus femoris، vastus lateralis، vastus medialis، وهاي شنو؟ هذه هاي تكون ال adductor. ال adductor longus. بصف ال adductor longus نروح من هناك على ال medial، تلقى ال medial posterior. Magnus. نلاقي ال adductor magnus. بصف ال adductor magnus نلقى ال long head. وهاي هنا.